Daamid ja härrad, poisid, tüdrukud, teekõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Aleksandr. Tere. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 334. Nice. Anda saatele õige daatum, siis täna valiti president. Jah, ma just tahtsin öelda, et täna räägime presidendi ja. Valimistest. Tere tulemast podcasti, poliitika podcasti. Ei ole prillidoos on see. Vanurite minutid. Jah, vanurite minutid. Issad nemal. Fucking boomer talks lihtsalt. Mitte teed talk, aga boomer talk. Ritsli. Teine talk. Toivotase. Toivotase, jah. Mm-hmm. Põhimõtteliselt. Nii on. Sass, mis tunded sind valdavad Eesti presidendi suhtes? See tüüp oli, kui mina ülikoolis õppisin, see tüüp oli meie labori juhataja üks hetk. Ja siis ta oli meie instituudi juhataja. Kas ta on tore mees? Ja siis ta oli ülikooli rektor. Vahi värke saistab presidenti põmst. Põhimõtteliselt no, küll, jah. Olen teda näinud kõrval kabinetti. Pandis mulle diplomi ka kõtta. Kredi tuleval veebruari reisk näeme, kuidas 24... Ta oli minu juhendaja. No, nii palju kui mina olen kuulnud, siis... Sass on vastuvõtul. Viskab käppa. Ma imestaks, kui 4 aasta pärast on Sass president, ja. Sest ta teab praegust presidenti ja siis ta tõstatab kandidatuuri. Ja. Ei, Sass ei ole 40 siis veel. VP. VP on, jah. VP. Fucking vice president Eestis. Kredi Karis teeb lihtsalt selle jaoks selle vice president koha, et Sass saaks käpa sisse. No, kui president haigeks jääb, siis keegi peab asendama. Mm-hmm, tõsi. Jah, nii on. Mm-hmm. Liigume tõsisemate teemade juurde. Veel hullemate teemade juurde. Jah, nagu kommentaarid. Discordis Lauri ütleb, Sten tervitab Toki Toki Loserite klubi ja kiidab Katamari soundtracki. Sa ikka hellitad mind. Jah. You're welcome. You ain't lying. Ja Raasiel ütleb, et ID vennad mängisid Tuumi ikka hiirega. Ei tea. Võib-olla nad ka kontoris mängisid. Ja võib-olla. Äkki mingit... Kui see mikker on kuidagi täna eriti viltu, ma vaatan. No ta oli natuke otse minna, aga ma ei tea, siis sa kuidagi panita viltu. Head visuaalsed naljad podcastis, audio podcasti kuulajatele, audio versiooni kuulajatele. Aga lõpetame muidugi alati kõrgema noodiga Õhtulehe kommentaariumis. Kvaliteet kommentaariumis episoodi nimi me peame rääkima OnlyFansist. Kõik teavad, kuidas selle episoodi nimi sündis, sest me tegime seda saates. Siis kõik kuulavad meie saadet. Kõik kuulavad meie saadet, välja arvatud need, kes Õhtules kommenteerivad. RS ütles, et ei pea rääkima tänan tähelepanu eest. Tundmatuks jääda sooviv kommenteeri ütles, et me ei pea rääkima asjust, mis ei vii elu edasi. Meil tuleb rääkida teemadel, mis elu edasi viivad, mis annavad reaalselt tööd ja tulu ühiskonnale. Hetkel töötab kogu süsteem ainult ühel ise enese tuleriidale saatmisega. Veits kõlab nagu poliitik oleks seda olnud. Presidendi valimised jõudsid ka Õhtule kommentaariumisse põhimõtteliselt. Mulle tundub, et Mart käis kommenteerimas. Mhm. Enne või peale seda, kui ta enda kliendi oli kuskile toimetanud enda taksoga. Enne kui ta oli enda OnlyFansi konto kinni pannud või selle subscribe oli maha võtnud. Ja. Ma arvan, et lihtsalt taksojuhinud oli lihtsalt kade, et OnlyFansi inimesed teenivad rohkem kui tema. Just. Sõidad kuredi päevad läbi, või noh, õhtud ikkagi, sest päeval on ta vaata riigikogus. No just, et mõtled, on kaks tööd tegelikult. Ja, üks on väga vastutusrikas, teine on veel vastutusrikas. Ja teine on nagu riigikogu liikme oma. Ei, see ei ole oluline, aga taksojuhi roll on väga oluline, sest sa siiski vastutad inimese eluga. Jah, see on tõsi, jah. Aga õnneks tal on see nahktagi. Ja siis kasutaja, kelle nimeks on lihtsalt, oota, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 angry face smileit. Kaua see pordumaja veel kestab? Küsimärk ja 7 hüüumärki. Kas tõesti ei saa oma seksi vajadusi muidu rahuldatud, et on vaja Eesti tüdrukuid ja naisi tervele ilmale prostituutidena näidata? Ports küsimärke, ports hüüumärke, ports küsimärke, ports hüüumärke. Happy teile ja hästi palju hüüumärke. Esiteks ei olnud juttu üldse Eesti neiudest, teiseks kui seal on mõni Eesti neiu, siis nad näitavad ise ennast sellena, kui ta seda niimoodi tõlgendab.
Ja ma ei tea, kus ta neid, ju siis ta jälgib piisavalt OnlyFansi. No ma mõtlen et ta ka. Et ta teab, leiab need eestlased üles. Jah, aga ma mõtlen, et nagu antud konteksti see on kuskil meil eelmine saade mainitud Eesti tüdrukuid. Ja see pilt, mis artikli juures oli, oli ka Pixabay kredi pildipangast leitud. Uh-huh. Mingi suvaline neiu. No võt. Ei olnud isegi OnlyFansist. Lest ja pornost me ei rääkinud ammugi mitte. Äkki võiks. Äkki sellepärast olidki need vihased smailid seal, et me ei rääkinud piisavalt palju pornost. Ma saan aru, et sündimas on veel üks podcast. Porno podcast. Ei, tegelikult porno on selleks juba üks... Panokast. Panokast, jah. Tussisööjad on juba olemas, siis toob panokast lihtsalt veel otsa. Mm-hmm. Kui tussisööjad on olemas, võiks olla nagu nii-öelda alternatiivne valik... Vastand sellele munnimugijad. Ma mõtlesin mingi keetusartil. Come on, nagu ärmelik ikkagi muutu labaseks siin. Nikku otsa, ütleme. Ei, no kuule, kui tussisööjad võib eksisteerida, miks see võiks olla munnimugijate saade? Ma kujutan ette, et tussisööjad on päris populaarne podcast ka Eestis. Tõenäoliselt, jah. Kui mitte kõige populaarsem. Mm-hmm. Mm-hmm. No nii. Jah, jätke kommentaari igale poole. Facebook, YouTube, Discordi, SoundCloudi kuniks veel saab. Podcastajat õhtuleht. Ei, fucking mitte õhtuleht. Jesus Kristus, mul läks kommentaariumi segamine. Õhtule kommentaariumisse saab jätta ka podcast@level1.ee. Sinna võib ka saata kirju ja jätta enda arvamus, kas võiks sündida munnimugijate podcast. Jah. Postideks ei pea ilmtingimalt olema ainult naised. Jah. Kõik, kes tunnevad, identifitseerivad ennast kui munnimugijad, siis... Jah, kõik, kes tunnevad ennast hästi, kes ei kahtle enda seksuaalses. Just. Täpselt. Jah. Kes ei karda oma seksuaalsest. Jah, õige. Võt. Aga meie siiski räägime videomängudest peaasjalikult teeme seda. Proovime. Allan. Hakka mugima. Mängumugijate podcast. Mängumugijate, jah. Kuratage, see oleks päris hea. Aga ei, ma selles suhtes viimase enda puhkuse nädala sattusin sõltuvusse, mul on probleem. Mul on sügavad probleemid. Sattusin Final Fantasy 14 otsa. Oi. Ja sai see starter pakk ostetud, nii et nüüd on vaja see 30 päeva kuidagi täis mängida. Ütleme nii, et hiljutiste uudiste valgus on ka põhjust. On ka halvemaid sõltuvusi, mille käes vaevelda. Mis on? Seksi sõltuvus näiteks. Aa, see, jah. Ei, aga selles suhtes... Munnimugimis sõltuvus. Ma ei saa seda episood üles panna Jeesus Kristus. Miks? Sa pead sensseerima. Me pean alguses panema selle 18 plus sisu hoiatatud. Kas meil ei ole seda? Võibolla peaks hakkama panema. Peaks vist küll. Vist peaks panema, jah. Aga see on samas kohustuslik. No otseselt vist mitte. No võt, siis meie ei ole süüdi. Kõik on süüdi. See, kes klikib, see on süüdi. Mm-hmm. Aga igastas, jah, hakkasin Final Fantasy 14 mängima ja ütlen ausalt, et mulle väga meeldib see. See on põhimõtteliselt üle pika aja vist esimene siuke MMO, mis mul on jälle nii-öelda meeldinud ja siuke täitsa tore on, et Final Fantasy maailm plus siis see, et üli palju queste, mida teha ja lihtsalt enda aega surnuks lüüa selle asemel, et midagi targemat oma eluga peavakata. Et ühiskonnale tagasi anda või mängida paremaid videomänge. Või no, tähendab sellest, mitte paremaid, vaid teisi videomänge. Mm. Aga kas sul on varasem kogemus mingit MMO-dega on olnud? WoW-i olen mänginud. Kunagi sai see ostetud, kui Euronix siis vist oli see Battle Chest mingi 5 eurot äkki või isegi vähem. Et siis see korra seda proovitud, WoW väga ei meeldinud. Et pigem ja Final Fantasy nagu on kuidagi haakus paremini. Aga jah, eks vaatame, kaua jaksab. Et hetkel selle nii-öelda 30 päeva, mis selle starter kitiga kaasa tuleb, et selle ma mängin ära ja siis vaatame, mis edasi saab. Kas on veel indu ja jaksu
edasi mängida. See on hea, kui sa vaata selle, kui algus mõtled, oi, ma jäängi seda mängima, siis teed nagu mängid selle tuhine peal, siis mõtled, okei, okay, I'm good. Tegelikult oligi see, et see nii-öelda complete edition, kus on siis kõik need lisapakid ka, et see oli isegi Square Enixi kodulehel oli soodusega. No muidugi ma unustasin selle nii-öelda sooduka ära, ja siis, aga no samas ma tegelikult ei kahetse seda, sest see starter kit pigem ongi siuke parem hüppelaud. No ta on küll põhimõtteliselt see hetk, kui see soodukas oli, siis see hinna vahe complete edition ja starteri vahel oli ainult 6 eurot. Mm-hmm. Aga selles mõttes, et no ma, võt, ma ei teagi, et kas ma tahan nagu edasi ka mängida, et praegult mul vist esimene, see nii-öelda suurem lisapakk on seal kaasas, et vaatan, kas ma üldse sinnagi jõuan, et mäng on ikka päris mahukas ja et... Kas sa mängid üksi või? Sõpradega? Peamiselt mängin hea üksi, et aegalt tuttav tuab aitab siis mul paar dungeonit ka teha, et, et ja pigem, ta, on, ta ongi nagu selles mõttes on ta nagu huvitav MMO, et väga palju loo missioone on üksi tegemiseks, et sa ei saa neid koos sõpradega teha. Et minu nagu aru saama oli MMO-st ikkagi algul see, et sa saad nagu suure kambaga neid loo missioone ka joosta, aga seal ongi see, et nagu loo osa on jah mõeldud rohkem üksi mängimiseks ja siis kui need dungeonid ja no, raidid on, et siis see on siuke nagu suurema kambaga toimetamiseks. Aga jah, pigem ise nagu ma ei näe ennast võibolla seda mängu nagu nii põhjalikult mängimast, et nüüd raide hakkaks tegema ja et pigem ongi see, et ma sihin selle loo osa peale rohkem. Final Fantasy lood on alati olnud sellised veidrad. Laialduslikud. Ja kui sa praegu küsid, et mis seal toimunud on, siis ma ütlen, et ma ei mäleta, sest seal on väga palju asju toimunud ja see on nagu siukest konkreetset nagu joont isegi, no see üldine stoori on jah siuke konkreetne, aga see, kuidas sa sinna nii-öelda sihtpunkti jõuad, et see on siuke, et sa teed väga, väga imelike missioone seal vahepeal, tassid kellelegi mingeid seeni kohale ja mingeid wow. potionid. Hold the phone! Et see on jah siuke hästi naljakas. Võt. See oli kõik ka? See, ei, Psychonauts kahte mängisin ka. Jõudsin selle aktiivse Final Fantasy kõrvalt, jõudsin veidi Psychonauts kahtega mängida. Esimese osaga mul kokkupuudet ei ole olnud, aga see, mis praegu nagu teine osa on pakkunud, et see on väga hea, et siuke, mis ma olen võibolla esimesed 3 tundi äkki mängust mänginud, et see on siukse väga, vägagi positiivse emotsiooni jätnud ja hetkel isegi ma julgeks öelda, et on üks parimaid platformerid üldse, mida ma mänginud olen. Julged sõnad. Julged sõnad. Jah, aga mäng on tõesti väga hea. Et soovitan proovida. Mm-hmm. Rääkite see esimest osast sass. Sass, jah. Jah, täpselt. Et kogu selle Psychonautsi lainel... Ja kõik need positiivsed tugevad reviewid, mis olid selle teise osa kohta, ma otsustasin tagasi tulla esimese osa juurde, sest ma tegelikult alustasin selle 2009, kui ma eksi mingi 12 aastat tagasi, aga siis kuskil ma tegin võibolla kolmandi pool mängu ära ja siis lõpetasin ära, noh, kuidagi asjad läksid nii, et ma enam ei mänginud. Aga juba siis see maailm ja kõik need naljad, see huumor mulle väga-väga meeldis esimeses osas. Teise osa kohta ma nagu ei tea selle huumori ja selle... Seal teises osas see huumor on siuke kohati nagu lapsik, aga samas ka siuke nagu täiskasvanulik alatoon on seal ikkagi olemas. Et see on nagu jah, et ta on nagu hästi hea siukse huumori vaibiga on kogu aeg. Nagu kohati lapsikaga täiskasvanuliku alatooniga, kas see nagu nii-öelda... Ei, see ei ole OnlyFans. Ei, kas see nagu lõpuks lihtsalt nagu polis taantu sellel, et munni mugi, et... Ei, päris nii ei ole. Ei. Seal on ikka siukest labasust ei ole. Kuhutav. Ja. Aga üldiselt ma olen mingi 7-8 tundin mänginud seal, noh, see mäng nagu on reviewdes ka öeldud, et nagu esimene osa on nagu demo teisele mõnes mõttes, et ta on nagu sissejuhatus nii loo põhiselt kui ka kõikide võimete ja muude asjade põhiselt, mis on teises osas sees
ja see story on nagu, kus Rääs on selles laagris ja saab nii-öelda Psychonautiks. Ja teine osa on see, kus ta on juba mingi intern või keegi seal. Selles... Ta saab interniks seal. Just. Et mind ja see, need tunnid, mis ma praegu olen mänginud, väga, väga meeldib. Mm-hmm. See mäng tuli 2005 välja. No, tehniliselt see arvuti peal on nüüd natuke kohmakas, sest no võibolla see on minu arvuti värk ka, et mul paljud mängud ei jookse fullscreenis, mina pean mingi aknas neid jooksutama. Aga üldiselt on mulje väga hea. Ja kindlasti mul on plaan seda läbi teha ja siis kohe teine osa ka, sest see huumor esimeses mängus mulle väga, väga meeldib. See ei ole siuke in your face, samas see ei ole ka munnimugijate stiilis, aga kolmandas see ei ole nagu, ma ei tea, no, Animal Crossingu stiilis võib niimoodi öelda, et väga siuke lihtne on ja lapsik. See on nagu, peab veids mõtlema, veids nagu siuke abstraktsem huumor. Kõige tuntum on see, ma ei tea, kas sina, Sten, oled mänginud esimest? Ma olen seda esimest levelit põhimõtteliselt mänginud. Esimest levelit, okei. Okay. Yeah. No, nii hästi kohe. Jah. Yeah. No seal mängus on igatahes üks maailm, kus on kõik teed jooksevad niimoodi erinevad pidi ja see on mingi neighborhood nii-öelda. Ja seal on erinevad salaagendid või keegi, kes mängivad nagu elanike rolle. Ja siis see level on saanud nagu Psychonauts ja ka tulevikus pärast mängu väljatulekud saanud selliks kultustaatust, mis nagu mind ka pani seda mängu mängima ja siis ma mäletan, 2009 ma jõudsin sinna levelisse, mulle see väga meeldis. Siis ma mängisin veid sedasi, aga siis nagu kuidagi see kõik suri ära. Tulid uued mängud lihtsalt. Tulid uued mängud, ma vist läksin kaitseväkke tol aastal, midagi siukest, midagi tuli ette igatahes. Aga nüüd ma täiega ootan tagasi koju tulla ja jätkata seda mingi 3-4 tundi veel täna mängida ja siis veel jätkata. Et ma saan aru, et see ei ole nii lühike mäng, kui sa teed nagu enam-vähem põhjalikult, tegelikult mingi paar kümend tundi, võibolla 25, ma näen, et mina mängiks seda. Seal vist oli ja see oli pikkus oli päris rets, mis oli ka üks põhjusest, miks ma ei viitsin seda edasi mängida. Seal on see, et kui sa lihtsalt tahad loo läbi teha, siis on 12, aga sa saad seal jah, neid igast asju koguda. Et teise osaga on täpselt sama, et kui sa teed siukest tavapärast mängimist, siis on see kuski 10-12 tundi aga kui sa hakkad seal kõiki asju kokku koguma, et see on kuskil 30 tundi, siis no plus kõrvalmisioonid ja asjad ka. Mis mulle tegelikult väga meeldib selle mängu puhul on just teise osa puhul, et see siuke see soundtrack või see on siuke väga 70-ndate siuke mingi spiooni mängu siuke vibe on tal või siuke Austin Powersi siuke vibe on tal kohati. Siuke hästi lahe on see. Gold member, jah. Et, no mitte see, et nagu need naljad ja need oleks, aga lihtsalt see nagu muusika ja see siuke 70-ndate siuke vibe on tal veits juures. See on hea, see on positiivne. Sais, mis sa veel oled mänginud? Väga palju asju. Davai, tulist! Küta! No näed. Küta! Tegelikult 2017 vist tuli välja Moonlighter, mida ma edukalt levelis ka, millest ma kirjutasin arvustuse. Ja ma mäletan, et too aasta see väga mulle peale ei läinud. 2018. Vabandust. Too aasta see mulle väga peale ei läinud. Ja ma ei tea, miks ma tegelikult väga otsin seda mängu, sest see on mõnes mõttes nagu Stardew Valley dungeonite osa, kus sa võitled nende vaenlastega, aga samas see on store management ka. Et sa pead oma poodi manageerima ja seal asju müüma ja nii edasi. Ja võibolla ma olin liiga halb nendes mängudes ka, et see mõni hetk läks nagu raskemaks ja siis ma kuidagi loobusin. See nüüd ma tegin selle täitsa läbi ja huvitaval kombel oli sellel päris nagu lõpp ka. Ja see ei läinud niimoodi edasi lõpmatult. Kas nagu ta on veidi mingi roguelite või just. Okay. Et loogika on see, et sul on mingi küla ja seal külas on see vana, sinu vana isa mingi pood, kus ta müüb artefakte nii-öelda müüs ja sina oled ainus tema mantli pärija viimane ja selleks, et poodi elus hoida, sa lähed nüüd nendesse dungeonitesse seal võitlema ja neid artefakte koguma ja siis ongi need artefaktid, mis sa seal leiad,
sealt sa tood tagasi ja müüd maha. Ja selle manageerimis, nii-öelda loogika, see mängitavus, nii-öelda põhimõte on selles, et sa pead otsima õigeid hindu, vaatama neid ostlejate emotsioone. Ja nii edasi. Mut, et üldiselt too hetk mulle see ei meeldin, aga nüüd see väga meeldis. Ja ma sain mingi 20 tundi, mängisin mingi 3 nädalaga ära. Ja see on siuke hea mäng. Ma panin omale koju üles selle Steam, nagu Steam linki kasutan väga palju nüüd. Ja katsetasin ka GeForce Now'd tegelikult ka väga, kui sul on nagu 5 gigahertsi võimalusega ruuter, siis mõlemad töötavad väga hästi. Ja mängisin seda voodis, lihtsalt telefoni peal. Väga, väga mugav. Vast ei saad Steam Deckiga seda teha. Ei jõua ära oodata, ei jõua ära oodata. Mul on pre-order sisse pandud. Ja see jättis hea mulje tegelikult see mäng. Ja elukaaslane mängib praegu Stardew Valley'd ja see muusika on ka väga sarnane. Okay. Tema mängib kõrval Stardew Valley switchi peal ja mul on telefonist ja muusika on põhimõtteliselt vahetatav enam. Ma enne vaatsin telefonist ka, et mul on see mäng isegi täiesti kunagi ostetud, ma pole selleni jõudnud veel. Et, kas tal on see asi ka, et seal on mingid bossid või on see, ongi see, ikka on bossid? Moonlighter, jah, seal loogik on see, et sul on 5 dungeonit, noh, põhimõtteliselt 4, igas ühes dungeonis sul on 3 levelit, iga leveliga sul need vaenlased ja need artefaktid, mis neilt nagu välja kukkuvad, on nagu kallimad. Ja iga 3. Leveli lõpus sul on üks boss, mida sa pead üks kord ära tapma ja siis seal on lihtsalt mingi 3 chesti ja mingi hunnik vaenlasi, mida sa pead kindla aja jooksul ära tapma. Ja siis niimoodi sa lähed igas dungeonis, dungeonid on mingi tavaline dungeon, siis on mingi kõrbeteemaline, tehnoloogia teemaline, need on sellised temaatikad. Et see... Loogi teemaline. Et üldiselt see... Tšau. See võitlussüsteem on suht puine, lihtne. Aga kas ta nagu selles mõttes on mänguna siuke pigem annab mängijale tema vead andeks või on ta siuke pigem halastamatu mäng? Ja annab pigem andeks, sul on võimalus ise endal teha seda mängu nii raskeks, kui sa tahad, et põhimõtteliselt sa saad farmida, noh, seal on 2 võimalust, sul on võimalik teha üks teleport, mis viib sind sinu poodi nii, et sa saad tagasi tulla samale tasemele, või sa, see on nagu, see maksab veidi rohkem raha, või siis odavamalt sa saad lihtsalt tagasi tulla poodi ilma, et sa saaksid tagasi tulla. Tegelikult mingi hetk sul on nii palju pappi, et sind ei koiti üldse ja... Pritsi pappi. Stenni tehnika minutid said läbi või? Võib olla. Ma... Remonditöökoda, Stenni remonditöökoda. Ja nii on. Tehniline rugi. Aga see juhe sealt niimoodi ei ulata. Ma ei viitsi, seda peab kuskil see ümber keerama. Ei pea, ta ripub all sulle ja siis... Lihtsalt siple vähem. Joh, ei tee. Aga ma ei viitsi enam. No selge. No, Moonlighter oli üks neist mängudest. Ma tegin ta lõpuni. Kreditsid roolisid ära. Uninstall. See ya, bye! Aga üldiselt kogemus oli hea ja otsin veel mänge, mida saaks mugavalt mängida väiksemal ekraanil. Siis praegu, kui ma olen kolinud, siis ma nagu teleri peal mingi mugavas asendis ei saa, ma pean ainult toolis mängima, mis ei ole nii mugav. Voodis nagu saab telefoni peal, mul on see pult ja kõik asjad olemas, et siuksed mängud, mis väiksemal ekraanil oleks taluta omad, et neid ma otsin veel. Kontroll näiteks ei ole siuke mäng, mida ma mängiks väikse ekraani peal. Seda ma alustasin uuesti, millal ta välja tuli, 2018-19 vist oli. Just. Ja siis peaaegu paari kuu pärast ta oli Epic Games Store'is mingi -50 ja siis nad andsid veel 10 euri sul kupongi, nii et ma sain seda mängu mingi 15 euriga, 20 euriga. Lihtsalt paluti, et sa ostaks selle mängu. Põhimõtteliselt palun osta. Palun, please. Por favor, senior. Pasaalust. ja ma peaaegu tegin ta läbi. Tookord ma olin veel... mängisin teleka peal. Nüüd
Steamis oli see, kus juures Humble Monthlys, see Ultimate God Edition, mis iganes ta nimi on. Nii, kas oli kogu see bundle? Sest ma hakkasin mõtlema, et ma Humble Bundlys selle, mis ta on see monthly või see. Just. Seal sain selle koodi, aga... Ta on Ultimate Edition, aga... Aga siis, kui ma nagu see, mis ta on see Ave, see mingi DLC või mis ta oli. Just. Et seda tahsin mängida, siis ta saatis, et... Ultimate Editionis, mina olen ka varam aru saanud, Ultimate Editionis millest sees on... Millest me ei kuulnud? Control. Control, see Sass väidab, et see oli Ultimate Edition. Ise olin veits confused ka, sest ma tulin mängu sisse ja mängus sul on New DLC available. Yeah. Ja siis ta saadab sinna. Saadab poodi sind. Ja, aga kui ma mäletan, siis pressikatest ja kõikidest asjadest, Ultimate Edition oli see, kus olid AWE expansion. Yeah. Ja see peaks, teoreetselt peaks kõik olema, jah. Just, et peab uurima igatahes. Ma ei ole veel sinna jõudnud. Control Ultimate Edition, vaatame, Steamis includes original base game, both expansions, all extra content. Just, et kõik asjad peaksid sees olema. Kuigi mängus veidralt see suunab, ütleb sulle, et joo, osta mind veel. Osta mind. Täpselt. Äkki ta suunab sind, et sa laeksid alla nüüd. Võibolla. No igatahes. Nüüd ma mängin hiire ja klaviatuuriga. Ja kogemus on halvem ja parem. Et kui ma tahan tulistada, siis hiirega on muidugi kordades parem. See on pigem on see, et ma ise proovisin ka, noh, ma olen vaata alguses Xbox One X-i peal seda mänginud, aga siis ma sain ta selle Humble Monthlyga ka, siis ma proovisin läbaka peale ja seal oli see, et kogemus on isenest väga hea, aga klaviatuuriga nagu liikumine ei ole nii hea. Just. Aga samas tulistamine on, tulistamine on palju parem. Ja siis nii pea, kui sa tahad mingit võimet kasutada, et seal on, sul on need see kaitse, kilp, mis iganes, sul on mingi meele ja täkk ja kõik need asjad. Ja see on nii palju nuppe, kuidagi ebamugavalt paigutatud. Ja noh, õnneks mul on hiirel mitu lisanuppu, et ma saan oma hiirel kasutada neid. Oh, mul on hiirel mitu nuppu. Täpselt. Ja tead ma, mida vajutama peab. Aga ja noh, kuidagi harjub ära vaikselt, aga puldi peal oli see nii palju loomulikum. Ei, tibu. Näha, et tule minu juurde. Loodud on, mul on hiire mitte nuppu. Puldi jaoks mäng. Tean, kui vajutada puldi peab. Nuppude jaoks. Mul on kusjuures kontrolliga tuli mul vahepeal see nagu küsimus ka enda pähe. Et, noh, tavaliselt ongi see, et kui arvutin mingid siuksed kolmanda isiku vaates märulimänge tehaks, et ma tahaks teada, et see inimene, kes nagu teeb selle nii-öelda control layout, ehk siis need nupud, et mis tal nagu teine kord peas toimub, et reaalselt kontrolli puhul oli ka see, et kuidagi väga ebaloogiliselt on asetatud see skillid ja selle nagu kasutamine klaviatuuril. Klaviatuuri peal on täiesti, ma ise kuidagi seal liigutasin need ümber, natukene parem on, aga suht siuke, on vaja seda, kus sul on paremas käes see, noh, nagu kontrolleri vasak osa ja vasakus käes. Ja paremas käes sul on hiir. Täpselt. Ma võin sul öelda, et ma vahepeal mängisingi niimoodi, et ma hoidsin Xboxi pulti käes, liikusin sellega ja siis hiirega tulistasin. Nad ei ole pulti peal ka kõige paremad. Ma mäletan, et see ja Gears 5 on nagu mängud, mis panid mind kasutama seda Elite Controlleri neid lapatseid. Need tegid nagu asja paremaks. Jah. Huvitav. No vaata, ma ei oska selles suhtes teisiti väita, kuna ma ise kastan neid alumisi nuppe kogu aeg seal Elite puldil. Tead ka, mis nuppe võitada? Jah, tean küll. Õigeid nuppe. Me vist uut podcasti looma ei pea, arvan, et see juba eksisteerib. Ma arvan, et me lihtsalt lõikame nagu osa siit välja, nagu selle videomegu juttu lihtsalt väikselt lükkame minema. Ja siis, jah. Siuke sexual vibes on kogu aeg. No, 1. september ikka lapsed peavad kooli minema. Kurat, ma valest see seiskonda sattunud. Oi, Jeesus Kristus. Oi, kes kutsus Venno siia? Joeli. Joel juba pandivangi. Joel Steinfeld pandivangi. Aga ma tegin selle klipi valmis, kes tahavad minge otsige level Twitterist üles selle. Oh, Jeesus. Palun, sais vabandust, et ma konstantselt vahel. Et Control oli veel üks mäng, mida ma mängisin. Siis
Viimene kord, kui ma käisin vist, ma vist veel olen Mafia 3-st rääkinud, et ma siiani mängin seda. Ja lõpuks tuli välja, et ma tegin selle läbi ja ma tegin kõik seal läbi, mis teha võib selles mängus. Nagu 100%? No, mitte kõik achievementid, aga kõik, mis nagu viitsib tegemist, mis mida normaalne inimene ka kõige tema jaoks halvimal ajal võiks ära teha. Ehk siis ma tegin kõik, mis on võidusõidud ära, kõik. Ma tegin kõik side missionid ära. Ma kasvatasin oma kanepi farmi maksimumini ja ma müüsin kõik asjad, kõik olid maksimum, kõik tegin, kõik said questid ära. Ma loodan, loodan, et seda saadet, just seda tänast saadet politsei ei kuule. Nüüd kõik ühes koos, sais, mida sa mängus tegid. Kustutasin selle. Aga kuidas su üldine hinnang siis on, et põhimõtteliselt minu fookuseks oli ikka, see võitlussüsteem on hea. Mulle väga meeldis. Uh-huh. Kõik see tulistamine ja kogu see värk on ju. See mulle istus väga ja oli põnev. Isegi kui see on lihtsalt, sa istud seal selle oma kaitse all, siis pistad pea välja, tulistad tõh ja siis lähed uuesti alla. See on väga basic loogika, aga see oli minu jaoks nagu hea ja siuke rahustav, sai inimesi tulistada, see oli väga rahustav. Meeldiv. Oh my god, yes. Aga nii pea, kui sa teed, nagu sa, kui sa jagad kõiki oma neid regioone oma leitnanditele ära, onju, siis sul ei ole midagi teha enam. Mm. Aga kõik vaenlased on tapet, sul ei ole mitte kedagi mitte kuskil. Ja siis ma mõtlesin, mul on jäänud veel see kanepi värk ja need võidusõidud. Mm. Ja siis ma sain aru, et mul ei ole, seal see kanep peab kasvama, onju, midagi siukest, sa pead ootama nagu in-game aega. Mängu sisest aega, mingi 24-48 tundi. Mõtle, kui sa peaks ootama päris elu aega. mingi pool aastat lihtsalt Kredi, ootanud. Kredi, kaua kanep kasvab? Ma ei tea, ma pakun, et mingi aasta kindlasti. Ikka rohkem, jah. Igatahes. Ma sain aru, mul ei ole mitte midagi seal mängus teha enam. Elu on läbi. Ma tegin kõik võidusõidud. Seal on mingi 15 võibolla sõitu. 3-8 kuud. Noh. Seal oli 48 tundi maks. Jumal tänatud. Ma tegin, mul see üks, nagu see kanepi time nii-öelda kasvas, kui ma tegin kõik 15 võidusõitu ära. Ja siis ma sain aru, et mul ei ole mitte, ma jätsin mängu tööle, läksin tegema teed, muid asju, sest sul ei olnud mitte muffigi teha. Ja see, ma olin nii pettund. Ma tahtsin nagu minna tüüpe tapma, aga ma teadsin, et kui ma ei lähe viimast missiooni tegema, siis ma lihtsalt, mul ei ole mitte midagi enam mängus teha. Mm. Ja isegi GTA's ei olnud nagu siukest olukorda. Ma mäletan, et sul oli alati midagi teha, alati midagi juhtus, midagi toimus, midagi nagu oli kedagi tulistada. Uh-huh. Siin oli nagu, mis ma teen? Kasvatan taimi ja lähen ja joome teed. Ma tean küll nüüd, mis mäng sassil aasta lõpus, kui see Steam saadab, et mida sa enam kõige rohkem mängisid, et siis on ilmselt Mafia 3 sulle enim mängitud. Mängisin. Mängin seda lõpuks. See on lihtsalt, lõpuks, see viimane cutscene ja kõik see nagu epiloog oli väga hea ja väga siuke, jättis jällegi muljet, kui ma tegin selle mängu läbi mingi 2017, see jättis jällegi siukest sügavat muljet, nagu väga meeldis see kogu see revenge story ja kõik see siuke hea. Mm-hmm. Aga nagu me oleme mitmekordselt varem öelnud, see mäng ise 6 parimal juhul ja 4.5 tavaliselt. Parimal juhul rämps! Enamem. Aga igatahes mul on mingi 70 plus tundi nüüd selle alla maetud otseses mõttes. Püha taevas. Fucking, see on kõige reitsi Mafia 3 mine, mis üldse tehtud. Ustutasin selle kerge südamega, et nüüd enam kunagi ei installi. See mäng on nii halb, et ma olen nõus selle all, et ma ainult 70 tundi maks. That's it. Nagu peale seda, never again. Just. 70 tundi. Take it or leave it. See oli... Seda ma tegin läbi, jah. Ja nüüd veel üks mäng, mis ma tegin läbi. Sul on palju vaba aega. Mul oli... Ära ütled, sul puhkus oli. Mul puhkus algas nüüd. Puhkus, semi... Mm-hmm. Nüüd hakkab veel rohkem mängima.
Jumal tänatud, et ta puhkuse ajal Mafia 3 ei mänginud, muidu oleks 170 tundi. Iga päev mingi 1-2 tundi ma leidsin ikka aega, aga mis mind kõige rohkem nagu viimaste kuude jooksul pani nüüda süda tuksuma, mille jaoks ma hommikut järkasin oli Dungeons 3. Kui keegi teist teab seda mängu, siis tõstke kätt. See mäng mulle meeldis hullult palju ja see on väga naljakas seda, selle narraator on siis sama tüüp, kes tegi Stanley Parable ja see huumor on hea, mängitavus on minu kui strateegia lolli jaoks piisavalt kerge, tegin terve mängu läbi, ilma cheatide, ilma igasuguste asjad, et... Kas see mäng mitte ei olnud Games with Goldiga ka vahepeal tasuta? Võibolla. Et see on nagu, põhimõtteliselt see on Warcraft 3, väga lihtsas vormis ja Dungeon Keeper nagu ka väga lihtsas vormis. Ja kui sa oskad natukenegi mõelda, siis põhimõtteliselt mängu saaks läbi ja tunne on väga hea, kui seda nagu mängid, sa tunned päriselt, et sa kasvatad armeede, siis lähed tappa häid inimesi. Väga vägivalne meil. Kes ei ole päris head tegelikult, sest nad on halvad, aga no, sina ka ei ole hea, aga no, selline on elu. See on väga, väga tiip, väga tiip. Kellel väga on lõppkokkuvõttes sõjas õigus, mitte kellelgi. Jah, ega see ei õigusta ka seda millegagi. Jah. Et seda mängu ma mängisin väga palju ja... Lihtsalt nüüd, kui... See on mul veel installitud, ma pole seda launchinud mingi 3-4 nädalat. Ma ootan seda päeva, kui ma saaks skirmishit mängida, sest see oli lihtsalt nii hea. Ja see mulle väga meeldis. Igatahes, kui inimesed, kes tahaksid Warcraft 3 mängida, aga samas teavad, et nad ei ole väga head strateegiates nagu mina, siis võite proovida Dungeons 3. Soovitan. Hei sina, kas sulle meeldivad strateegiamängud? Kas tahad mängida Warcraft 3? Ei. Aga sa ei ole selles väga hea. Jah. Siis proovi seda. Läks veits valepidi aga pook. Teeb sama välja. Ma olen sama halb reklaamist nagu sais strateegiamängudes. Rääkides strateegiamängudest, siis aastal 2002 või 3 või 4 tegin ma Warcraft 3 peaaegu ilma cheatideta läbi. Jõudsin viimase missioonini. Ja nüüd siis seal kasutasin cheat. See on nagu... Mul hakkas praegu silm tõmblema. See on nagu oleks sellel kõrviti AA meeting või lihtsalt nagu, et ma olin peaaegu nädala aega kaine. Aga siis murdusin. Eile võtsin ühe õlle. Täpselt. Et tegelikult mul see... Isegi kui see EA Play tuli Game Passi, oli siuke hetk on ju. Jah, see on nüüd seal. Ja seal oli see Command & Conquer Remastered. Mida ma tahtsin ka väga mängida. Kes on tõesti arvuti peal Game Passis? Jah. Got time! Jah. Pole maha. Got time! Et ma tõmbasin selle alla. Videod leveli kanali, minge vaadake. Täpselt. Läksin sisse sinna, mängu sisse. Ja 10 minuti pärast ma kussin selle mängu ära, sest ma ei saanud hakkama. Kuigi ma mäletan, et 20 aastat tagasi, kui ma seda mängisin, siis ma ka jõudsin päris kaugele. Ja mulle väga meeldis. Kuidas see kaasel? Siin ma võin sulle selle jutu rääkida, et kui sa vanasti tundsid lapsena, et sa jõudsid kaugele, siis kaugele jõudmine oli teine level. Jaa, see vastu tõel. Ma tean, et see on valus, aga sa pead aksepteerima seda. No võt, jah. Mälestused igatahes olid head. Loeb mälestus. Täpselt, et see tunne sees, see on ikka soe. Et see, need 15 minutit, mis ma pettumust tundsin selles remastered versioonis, seda ma panen sinna lukku alla, voodi alla ja ma seda ei vaata enam. Õige. Yes. Siin on hästi palju mänge, mida ei olnud seal kirjas, ma olin segadus vahepeal. Aga siin on üks meeldan, et sa ei ole mängid seda, siis see siin on küsimärk. Sa ossid selle. Sest ma ossin selle. Ma tahtsin enne juba öelda ka, et järgmine kord, kui sassi ja saatesse tuleb, siis ta ütleb, et ta on seda 260 tundi mängi. See oli nii halb mäng, mängis seda ainult 260 tundi. Nagu juu. Ragnar on vaja alistada. Jah. Tutoriali see ikka nagu tuleb maksimaalselt
mingi 30 tundi. Fucking või? Hell nagu. Ja mäng on siis muidugi härra Hideo Kojima Death Stranding, mis ma sain limited edition PC versioon, day one edition, bla bla bla, mingi 20 euriga. Kätte ma mõtlesin, et noh, pat on mitte osta. Mm-hmm. See on see metall karp väga kena. Death Stranding 20 euro edition. Mm-hmm. Mulle see mäng väga ei meeldi, aga ma ostaks seda steelbooki pärast. Ma ostaks selle baby. Väga seksik. Mm-hmm. Nagu päris. No, Norman ikkagi on peal. Ja. Ta on seal mudane muidu. Mm-hmm. Mudane mees. Võt, et see ei ole mulle installitud. Ma pean enda seest leidma need 260 tundi. Et valmis, teeme kolm sõtti juba, siis on ilus number. Nende jaoks hiljuti nägin kuskil Persona 5 videot ka, mm-hmm. seal sinna on ka vaja 300 tundi alla panna, et nagu... Kõige 100. Mul on Persona 5, no, sest see on seal PS Plus Collectionis PS 5 peal. Mul on see nagu siia vähne installitud, mm-hmm. hästi pikalt olnud ja ma ei, nagu ei julge alustada seda. Mm. Ma julgesin alustada, mulle väga meeldis see, aga mul... Nagu, kui ma nägin, kui pikalt seda mängima peab, siis kadus huvi. Või mitte huvi isegi, vaid oli pigem see, et mängiks midagi lühemat. Jah, ma arvan, et see on mõistlik otsus. Mm-hmm. Death Strandingut ma tegelikult ootan, sest Metal Gear Solid 5 mulle meeldis väga ja ma usun, et midagi sealt on Death Strandingus ka. Boy, do I have news for you! Just nimelt midagi. Seal on Hideo Kojima nimi näiteks. Ja see kükakil kõndimine. Yeah, it's kind of, jah. See on täpselt samas asendis nagu Snake viiendas osas. Mm. See võib tõesti olla. Aga ma tean millised ootused ja lootused sul on, aga installi see mäng ära ja sa ise teada. ära neid rohkem kõrgeks aega. 60 giga. Just in case. No 60 on õnneks vähe. Aga jah. Ma olen vahepeal tegelikult mõelnud, et ma nagu... jõhralt heidin seda mängu, aga võibolla peaks uuesti andma võimalused alla. Samas nagu kuidagi see pettumuse mõrudus on siia maani sees, et ei suuda nagu andeks anda yeah. Kojimal. Ma rääksin ühel päeval Allanile, et mul on täpselt sama mõte, et nagu kõriti nagu mingil veidral põhjusel nagu tahaks seda uuesti mängida, eelkõige nagu seda jalutamisosa, tahaks lihtsalt nagu chillida, mm-hmm. rahulikult võtta. Kui seal neid nagu kõrdi tindikoletistega, nähtamatute tindikoletistega võitleme peaga hakkama, siis nagu üldse ei viitsi enam. Mm-hmm. Kas seal, kui sa jalutad, ma loodan, et sul ei ole mingit timerit peal? Ei. Okei. Okay. Sul on raskus, et seljas ja sa pead püsti püsima. Mm-hmm. Minu teada ei olnud. Vist ei olnud, aga äkki midagi, mõnedes äkki kuskil võis olla. Mõnes missioonis jää okay. need punkrite no, vahel. Mitte suurtes, mitte sest, kõikides. Jah, sest nagu midagi ma nagu mäletaks, et sul on nagu midagi ajaga seoses mm-hmm. mingi missioon. Või sa kulutad selle mängu peale aega. Ja siis sa pead, üks missioon oli see, kus sa pead pitsat viima kelleliga, aga sa ei tohi ümber kukkuda, sest muidu pitsa läheb nagu lötiks. Uh-huh. Nagu polti, need kullerid. Jah, põmst nagu polt, jah. Uh-huh. Polt. Sorry. Ja. Mina ei tegele toiduga. Ainult kodus. Okei. Okay, ma räägin nüüd sina. Ma olen ka mänginud, jah. Ma tegin läbi Ghost of Tsushima Ikisaare DLC ja siis natukene vaatasin ülejäänud asju, mis mul seal põhisaarel tegemata on absoluutselt kõik. See kuridi põhisaare ala on nii punane läbi, kui punane. Jah. Aga ma tegin nagu enam vähem, tegin ainult story missioone seal. Mm. Ma alguses mingid kõrval asju tegin, okei, tegelikult valetan, ma tegin kahe kõrval tegelase need story missioonid ära. Üks oli see vibu tüüp ja teine oli see vana tädi, kes enda perekonda Avengers seal. See oli väga hea story. Need side storyid mulle meeldisid ja. Väga. Ja siis ülejäänud vist lasin nagu juba nagu viskasin käega, sest seal oli nii palju. Plus nii mingid eraldi lühimissioonid ja värgid. Ja. Selle korraks segan, et selle tavamängu puhul oli ka see, et alguses nagu sulle tundub, et see on avatud maailmaga mäng, mida sa suudad hoomata. Mm-hmm. Ja siis kui sa teise sinna saare osasse, ehk siis teise akti jõuad, siis su unistused purunevad. Saad arvata, et ei.
I was mistaken. Aga jah, Iki saar on põhimõtteliselt nagu siuke pisike konsentreeritud baasmäng, et seal on ka, et siuke suur avatud kaart, et ütle, joo, mine, go wild, go nuts, lippa ringi ja tapa vaenlaseid. Ja siis on ka, et mingid suvalised kõrvalmissioonid ja siis sa saad avastada mingeid erinevaid nii-öelda sanctuarysid kasside ja ahvide ja kitsedomi ja siis ja, seal nii on mingid... tavamängus see rebaste ei, see on see, rebase need on, et sa otsid mingi asja üles, no, aga okay. Seal on nagu need ikkisaarel on see, et sa leiad mingi platsi ja vaatad, oi, siin on hästi palju kasse miski pärast ja siin on mingi kuredi istumisalus, luba ma istun siia ja siis mängin flööti ja siis põhiküsimus kas loomadele paisab teha seal. Jõuan sinna, mängid seda flööti, see on mingi minimäng, sa pead seda pulti üles alla liigutama, sul on ekraani peale mingi täppi, siis vaata mingid jooned jooksevad, pead seal joonte sees olema. No et seda, et meloodia oleks, et ta ei laseks puuks mööda. Mööda paned, siis ta nagu siis ta teeb mingi teebki nii. Mingi siukest asja. Ja siis kui ilusti mängid, siis tuleb loom lähemal, saad pai teha. Ah, see on sinu see on reward. Eike autasu selle eest. Sten, sa pead oma PSV ja anna mulle. aga üldpildis suhteliselt samad emotsioodi, mis ma eelmisel nädalal juba nagu rääkisin, et ta on noh, et on hea mäng. Ta on nagu päris juba äge mäng, aga lihtsalt, et see lugu on nii kuredi igav, täpselt samasugune klišee ja nagu baasmängus ja siis nagu need seksioonid, kus sul võetakse nagu see kontroll käest ära, et vaata need mingid hallutsinatsioonilaadsed hetked on ja siis lõpus on nagu neid nii palju, siis mõtlen, et ta mängida lihtsalt anna mulle võimaluse mängida, siis tuleb see põhipaha, ütleb, ei, mis osist on kõrva sulle. Eks siis see on ASMR mäng. Jah, põhimõtteliselt. 3D puls audioga. Aga ta näeb ilus välja nagu, ja mängida on mõnus. Aga kas võib öelda, et see on põhimõtteliselt nagu neljas saar? Või see on midagi suuremat või see on midagi ei, väiksemat? Ei, ta on nagu selline neljas ala põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ta on nagu enam vähem vist nagu see esimene ala põhimängus. Et seal oli nagu see Tsushima koolnas ka nagu kolmest seksioonist. Ja. Et ta on vist nagu see esimese mõõtu. Esimene oli mõõtu. See vist kõige suurem ka, kui ma ei eksi. Ma ei tea, minust oli kolmas. Aga võibolla lihtsalt see teema, et vaata esimest sa veetsid kõige rohkem aega, siis mõtlesin, oh jah, jah, tavai, innukad. Esimest teevad suurem enamus läbi, ja siis teises juba, oh. Jaa, see on alati, mul on täpselt sama teema, et mõtlen, oi, plää, see on hea mäng, nüüd ma teen absoluutselt kõik kõrval asjad ära, siis lõpus on fuck it nagu. See on nagu white tortured story mission. Sellega tuleb Valhalla mängimine meelde, et kui mul oli vist mingi 20-30 tundi sinna alla pandud, et algul oli küll siuke, et fuck, ma teen ikka kõik ära ja vaatad, et noh, ei olegi kõik olema, et neid täppe on vähe ja siis peale vist 10 tundi lihtsalt pasandatakse sul kaart mingid neid asju täis, siis on see, et see on nii Assassin's Creed. Põms nii on. Ja teine asja, mida ma mängisin, oli Monster Hunter Stories 2. See on mu Switchi peal nüüd mõnda aega olnud. Mingi tunnikese jõudsin vist seda kunagi, siis kui ta välja tuli, siis mängida. Ja siis tulid muud asjadele vahele. Nüüd nädalavahetusel käisin Tartus ja siis mõtlesin, et oh, Switch on kaasas. Sest ongi nagu selline perfektne moment mängida Monster Hunter Stories 2, mitte mõnda värskemat mängu, sest mul ei olnud. Aga jõudsin järeldusel, et Monster Hunter Stories 2 on hea mäng kellelegi teisele. Miks just nii? Ma ei tea, ma ei viitsi. See on kuidagi selline, algus on selline natukene aeglane, et käid seal enda saareke seal ringi ja sul antakse mingid missioon, et oh, mine vaata sinna kollikoopasse, mine vaata seal ranna peal mingid tüübid kaklevad ja siis nagu need kõik lõpevad sellega, et sa lähed kuskile nagu koopasse, võitled mingi kolliga ja siis saad seal mingid muna üles korjata, millest siis pärast koorub välja mingi koletis, kelle sa seda enda partisse lisada. Kas teen see mäng läheb peale 60 tundi hea? Jaa, ei no, ma täitsa usun, aga ma ei viitsi. Aga kas sa oled Monster Hunter Worldi või mis iganes need muid Monster Hunterid? Rise mängisin mingi 7 tundi äkki ja siis taaskord tulid muud asjad vahele, aga Monster Hunter Rise tegelikult mulle väga meeldis. Või no, meeldib siia maani. Kui ma mängiks seda, siis meeldiks tõenäoliselt edasi ka.
Issand, ma Monster Hunter Rise'i peale on päris palju see aasta enda aega kulutanud. Vist oli mingi 90 tundi äkki. Ossa raisk. See on juba natukene rohkem kui Sass Mafia 3 peale. Aga mäng on hea. Jah, selle vahega. Selles mõttes, et Monster Hunter Stories kahe kohta, mis tõeldud seda, et see on nagu suuke väga hea Pokemon, aga minu probleem on see, et kuna Monster Hunter Rise on esimene Monster Hunter mäng, mida ma nagu nii-öelda reaalselt ka mängisin, ma olen Wordi proovinud, aga siis ma ei viitsinud, et mul ei ole nagu seda ära tundmisrõõmu nende koletiste puhul, et ooo, püüdsin endale mingi kredi kalkuni. Karvutu või kuridi sulged ette kalkun. Et jah, et pigem mängib neid halbu Pokemoni mänge. Eks sa mängi? Näiteks Dokke viive. Me jõuame sinna. Aga need olid mängud sel nädal. Enne veel, kui me uudiste juurde jõuame, siis YouTubes on selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ja siis juurdepääsu mustale saatele. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X ja Medved 42. Aitäh teile. Aitäh. Ja Henri, aitäh ka sulle, et sa jätkuvalt neid sisukordi viitsid koostada. Level1.ee, sealt võite leida Leho artikli mängumuusika kohta koostas sellise väikse top 10 edetabeli. Uuesest on eelmisel aastal juba ühe teinud. youtube.com/level1.ee, sealt võite leida videoid, enne mainisin see Command & Conquer näiteks, minge vaadake seda ja muid vanu videoid, kunagi tulevad uued videod ka sinna, podcasti muidugi saate vaadata, kes kuulab audioversiooni ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 3. september, Golf Club Wasteland, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Guitar ja Fables, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. 7. september. Sonic Colors Ultimate, PC, PlayStationid, Xbox One, Switch. Fist, Fortune, Shadow Torch, PlayStationid. Dream Cycle, Steam Early Access, siis PC peal obviously. Vampire, The Masquerade, Blood Hunt, Steam Early Access, PC. Need on siis 7. septembril. The Masquerade. Vampire the Masquerade Blood Hunt on siis see kuridi Battle Royale. Vampiiride Battle Royale. Ja see, mitte... mille trailer nägi väga hea välja, aga siis tuli välja, et mäng ise on eeldatavalt... Mafia 3. Just. Eks siis sõike 70 tundi saate selle peale kulutada ja siis vaatab edasi. Järgmisena on meil 8. september Dull Grey PC peale. Final Fantasy 4 Pixel Remaster PC ja nutiseadmed, ehk siis iOS ja Android, ja Struggling PlayStation 4 ja Xbox One, Struggling to Understand, miks need nende konsooli peal on. Ei! 8. september. Oota, milline Final Fantasy Pixel Remaster? 4. Okei. Ehk siis mitte parim Final Fantasy 6. Jah, täpselt. Ja siis 9. september Ultra Age PlayStation 4 Switch, The Artful Escape PC, Xbox One, Xbox Series XS, Residual PC, Xboxid ja Switch ning Blood Rain Betrayal Fresh Bites PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. See on siis mingi remaster sellest Blood Rain Betrayalist, see ilmus kunagi 2011 10-9, kuskil Xbox 360. Suht vana mäng on see. Siis Blood Rain, ma mäletan, 1 ja 2 oli mingi 2000 alguses. Mis vist olid tegelikult päris head mängud. Jaa, aga Betrayal on lihtsalt mingi sidescroller. Ta on siuke... 2011 jäi. Platformer. Sidescroller platformer, jah. Siuke beat'em upis. Esimesed Blood Rainid olid ägedad, sest seal oli see lõikamismehaanika, kus sa said tüüpe lõigata nagu igat pidi. Et see ka kandute alguses enamasti oli lihtsalt, sa mingi puudutad inimesse, siis ta kukkub ja sureb, on ju. Et Soldier of Fortune oli, Soldier of Fortune 2 oli üks juhke mäng. Ja esimene osa oli ka tegelikult, esimeses osas oli jah võimalik igate pidi vastaseid nii-öelda juppideks lasta, mis kusjuures tegelikult vahepeal
pani mõtlema, et aga tänapäevased mängud ei suuda seda kohati siia maani teha. Väga vähesed. Et mis kühvel on. Et ja. 20 aastat tagasi suudeti teha ja nüüd enam ei suudeta. Nii on. Mm-hmm. Aga liigume uudist juurde. Eelmisel nädalal algas Gamescom. Uff. Ah jah. Big uff. Big uff, okei. Okay. Siia maan ei ole mitte ühtegi asja vaatanud sealt. Vaatsin seda, poole silmaga vaatsin seda Opening Night Live'i. Mm-hmm. Lemmik inimesed Jeff Keeliga, kes see siis nii nagu sa kirjeldas. Kes ei suutnud, jah, eelmises saates juba kirjeldasin, mm-hmm. kes ei suutnud otse seista, tal oli alati nagu veits sõike nurgal. Ja siis ta oli nagu veits awkward. Mhm. Jee! Siis tal on hea meel mm-hmm. kogu aeg. Siis ta nagu kuriti masturbatoorne punkt oli lihtsalt sellel showl, kus ta ütles, ja siis ma olen Disney Plusis mingis shows, teen cameo. Mm-hmm. Aitäh, et vaatsid Gamescomi. Ma olen teles. Mm-hmm. Nagu what the fuck? Aga igates asjad, mis seal välja kuulutati, suuremad tähtsamad asjad, muidugi Saints Row, nagu ennustad oli, mida me sellest arvame? Ma jään vastuse võlgu, ma ei ole trailerit vaadanud. No isegi kui sa vaatad trailerit, siis sa ei arva sellest midagi, siis see on ainult trailer. Mm. Nad lõsid mingi pikema, mingi... Seal oli pärast IGN-is oli mingi pikem mängitavuse video ja... Ma ei näinud seda, ma nägin mingid snippet, noh, mingid lühikesi väljavõtteid sealt. Ja see oli Saints Row, et ei oskagi väga parema graafikaga. Midagi arvata praegu, ja, et sa saad ikka oma karakterit teha, kuigi seal oli see neiu pea näitlejanna rollis ja traileris oli ka see peakarakter nii-öelda tehtud selle neiu järgi, aga ilmselt sa ikka saad teha oma karakterit. Ja just, üks ta on nagu siuke default lihtsalt. Ja ilmselt default just. Et ma ei tea, elu näitab veel, vist lähipäevil tuleb veel üks, või juba oli, tuleb veel ports infot Saints Row kohta. Et nii palju kui ma olen aru saanud, siis see on tagasi tulek pigem teise Saints Row juurde. Kui siuke hullus kolmanda, neljanda ja Gatti ja nende kõikide juures. No selles mõttes, et neil ei olnud nagu väga kuskile minna, sest neljandas olid juba põhimõtteliselt tulnukad ja siis Cat or Hell oli noh, põrgus. Where the fuck do you go from there? No? Väga nagu kosmoses. Piiratud. No see põhimõtteliselt oli kosmoses. Uued tulnukad suurem. Kui Rockstar ei anna meile GTA 6, siis ilmselt seda teeb keegi teine. Võtta Saints Row 2 ma ei ole ise mänginud, sest selle vist PC port oli see, mis oli katkine. Yeah. See oli katkine, ja, aga ja praegu see töötab. Okei, okay, no 360 mul ei olnud, eks. Mm-hmm. Aga no, ma ütlen, et kui ta oleks siuke 3 ja 4 segu, siis mulle, ma arvan, täitsa meeldiks. Mm, ja. Ei, no 2 oli ka lõbus tegelikult, et nad tõmbavad seda hullumeelsust veits tagasi lihtsalt. Mm-hmm. Aga nagu see on jätkuvalt veid sellise multikaliku stiiliga vähemalt nii palju kui nagu need praegused videod on siin näidanud. Mm. No, saad karakteri ühesõnaga üle võlli jälle mingi lihasesse ajada. Ja siis seal selles tutustavas traileris oli mingi tüüb selle kuridi mootorratta kiivriga, kus olid jälle mingid animeeritud need piksel kuridi Watch Dogs vibesid ja. Et pakuks, et oleks kuskil siukse Watch Dogs 2 vibeiga võibolla. Et sest see oli ka siuke enam-vähem nii-öelda päris, aga seal oli sellest lõbusat funki juures. See mingi raketi heit ja mingi 12 raketiga mingi... Eks siis siuke teelist movie? Enam-vähem, põmst. Selge. Mm. Veel näidate meile sellist asja nagu Marvel Midnight Suns, mis on X-Comi tegijad järgmine mäng. Üliäga minu jaoks. Nagu varem sai mainitud strateegiamängudes, mina väga hea ei ole. Mm. XCOM minu jaoks on liiga raske. Samas Gears Tactics tegin läbi isegi. See nagu läks peale. Et, aga nii palju, kui ma olen sellest Marveli asjast aru saanud, kõigepealt nad kasutavad kangelasi, mida nii palju ei kasutata. Näiteks seal on see, kes on see Skull? Ghost Rider. Just.
ja siis mingid veel, noh, alati hea on Wolverine'i näha muidugi ja kõik see, neil on uued kostüümid ja nii palju kui ma olen aru saanud, siis see XCOM'i inimesed ütlesid, et see ei ole tegelikult nagu XCOM, et Permadeathi seal ei ole ja fookus ei ole nii palju nagu mängitavusel kui XCOM'i puhul, vaid storyd on ka väga palju, et seal baasi, oma baasis sa saad nende Marveli karakteritega mingid, noh, nendest rohkem teada saada, mingid neid ilmselt sidequeste või noh, siuke jutu järgi tundus BioWare'i laadne siuke karakteritega suhtlemine, et elu näitab. Üldiselt mina olen väga õnnelik, et Marvelis tehakse normaalseid, noh, mitte normaalseid, me ei tea veel, mis see mäng tuleb, aga midagi uut. Tõenäoliselt paremaid asju kui Marvel's Avengers. Täpselt. Et see sama, see Guardians of the Galaxy, see ei pruugi hea mäng olla, aga vähemalt see on üksik mäng ja see on nagu teistelt arendajatelt. Et Square Enix, see Avengers... Dynamics idegi seda Guardians of Galaxy. Ei, see on... Eidos, jah. Keegi teine. Ta on ilmselt... Ta on Square Enixi all, väh? Ja. Aga lihtsalt ei ole samad, mikes Avengersid tegid. Heidus Montreal. Just. Et mul on väga hea meel, et seda tehakse ja loodetavasti sama saatus ootab mingi hetk ka Star Warsi, kus meil ei tule ainult multiplayer shooter või kolmas isiku vaates adventure game. Oleks mingi RPG jälle nagu Star Wars Knights of the Old Republic või oleks mingi taktikaline mäng või oleks mingi strateegia mäng või bring, mis iganes. Bring back Marvel Heroes. No, midagi võiks nagu põnevamat olla, et need on nii suured franchiisid, nii põnevaid asju saab nendega teha, aga kõik need litsentsid ja asjad. Kus on X-Men Destiny 2? Mina mängiks seda. See oli Ramps. Aga ma tegin selle läbi, nii et jah. No jah. Liigume edasi veel mõni uudis meil on need muidugi Call of Duty Vanguardi kampaaniat seda ma nägin ja. Kes see oli? Tatjana Pavlova või kes ta oli? Ma ei tea traileris mingi... seal näidati mingi tšikki küll vahepeal ja siis ma vaatasin seda nad näitsid Stalingradi ehk tänapäeva see on Volgograd ja see linn nägi välja pigem nagu Põhja-Itaalia linn kui Venemaa nagu... nägi küll, ja siis kui ma seda trailerit vaatasin, siis ma mõtlesin, et päris huvitav, et venelased jõudsid Itaaliasse. Ja venad olid lihtsalt ei, pjät! Aga keegi pani Twitteris päris hea nalja ka maha, et Vanguardis sakslasi teevad päris nagu sakslased voice acti ja siis noh, ameeriklased obviously on ameeriklased ja siis venelasi teevad ka ameeriklased. mis sul ei ole midagi? I am very Russian. Kuigi see aktsent seal oli päris lähedane, päris vene aktsendile, minu klassikaaslased, mina kaas arvatud koolis rääkisime, et hello, mitte mina, nagu. Hello, London is the capital of Great Britain. Et nemad rääkisid nagu usutavalt. Et mõnedes mul alati tuleb see Borni film, kus ta teeb oma fake passporti lahti ja seal pidi olema kirillitsas tema nimikirjas, aga seal oli kirjas lihtsalt mingit tähed. Et see on juba parem nagu pingutus arendajatelt, kui lihtsalt panna mingi mingi, ma ei tea, Johnson panema tema mingi fake vene aktsendiga lugema mingid asju. Jaa, täitsa võimalik. See nägi välja nagu Call of Duty ühesõnaga. See ongi Call of Duty. Jah. So it's a good thing or a bad thing olenevalt sellest, mida te tahate saada. Halo Infinite oli seal multiplayer. 8. detsember on see kuupäev, millal Halo Infinite jõuab. Kas see jõuab, sest nad tahtsid edasi lükata? Ei, see on siis kampaania ja multiplayer jõuab, aga kohal ei jõua koop kampaania. Ja nii palju kui ma olen, siis Halo puhul on see koop tegelikult, üksik mängu koop oli üks põhifaktoreid, mis neid kõiki mänge
nagu eriliseks tegid. No see on ikka väga tuus, jah. Ma olen välja arvatud Reachi, aga mul on kõik teised heilud läbi teinud Kossabraga. Mõned isegi mitu kord. Mina hakkasin hiljuti esimest, noh hiljuti, kunagi, mingi aasta tagasi alustasin esimest. See oli halb. Ja ma ei saanud aru, miks nagu mulle üldse ei meeldinud, aga siis kui seda kahekesi mängida, võib-olla see oleks olnud nagu parem. Ei, no ütleme niimoodi, et Steniga ma vist, kas see oli eelmisel aastal äkki alustasime esimest osa koos? Võimalik. Sest mul oli see suur plaan, et ma teen kogu Master Chief Collectioni läbi, aga noh, nii palju see sellest. Kõik, aga selles suhtes, et jah, ma nõustun sellega, et seda vaibi päris nagu, mis siis kui ta ilmus 2001 või 2002. Mm-hmm. Millal esimene halo 2001 küll vist, jah. Et seda vaibi nagu päris enam ei tekinud. Aga noh, samas ta ei olnud jällegi halb mäng. Et... November 15, 2001. No näed. Jah. Ja siis Halo teemaline Elite pult nägi äge välja. Halo Infinity teemaline Xbox Series X nägi välja räme saast minu meelest. No ma ei tea, minu meelest ta nägi täpselt sama välja nagu see One oli. Ma ei tea, minu arust nagu need on nii nõmed, et kui lihtsalt siin on limited edition design, tõmbasime hästi palju erinevaid jooni siia peale. nagu selles suhtes mulle tegelikult nagu meeldis see originaal Xboxi see versioon kõige rohkem ja vist see 360 oli veel ka hea, et oligi lihtsalt roheline kuldsete nuppudega. Et oleks võinud nagu ka pigem siukest nagu ühte tooni hoida seal. Minu arust kõige õnnestunum selline limited edition konsool on Star Warsi see 360. Oli küll. See on R2-D2 ja siis ta teeb seda häält ka, kui teed selle lahti. Ja siis pult on selle... C-3PO. Ja see on hea. Kõik muu... Aga mis siis... Cyberpunki teemaline Xbox One S. One X oli. X või mis ta oli? Oli kole. Ilgelt kole lihtsalt. Põhimõtteliselt nagu Cyberpunki prügikast nägi see välja. No mäng ise on ka suht selle vääriline. See ongi, sa paned plaadi prügikasti. Damn, boy! Hästi palju erinevaid indie mänge oli seal näha. Cult of the Lamb, mis oli suga hästi joonistatud, ilusti joonistatud. Nagu Binding of Isaac, aga... Aga nunnu. Aga uus. Jah. Siis oli mingi Midnight Fight Express, kus üks tüüp kes kaklemas. Ühe poolaka poolt tehtud. See oli päris huvitav. Väga uhkustasid selle üle, et üks inimene tegi selle mängu. Teenage Mutant Ninja Turtles Retro's Revenge. Seda ma nägin. April on mängitav tegelane. Ja see on tuus. See woke mäng. Naistegelased, juu, woke. Ja. Kus Splinter on? Kus on Splinter? Kus on mees? Kus on mees? Shredder. Kus on Revenge? Olge maus, et sa nägi väga, väga hea mäng välja. Ja. Ei, see tundub väga tuus. Lapsepõlv tuleb meelda. Mm-hmm. Super Monkey Ball. Banana Mania. Splitgate on nüüd uus kuum asi. Saab hooajad ja värgid. See on see Portal Season shooter. Zero. Portal Halo. Ei tea. Tulistad nagu Halos, aga kasutad portaleid. Tundus väga kõikilik minu jaoks, ma ei ole mänginud seda. Lego Skywalker saaga. Kõik Lego mängud ühes komplektis. Star Warsi mängud. Kas seda pidi Star Wars, Gamescomil? Kõik Lego Star Warsi mängud. See oli Gamescomi vääriline. Üheksa mängu. Issand jumal. Need on vanad mängud ju kõik. Ei, kõik ei ole. Uued ei ole nii maga. Uued ja vanad koos. Ikkagi. Mina proovisin mängida Harry Potteri mänge, neid Lego mänge. Ja mingi hetk, nad nagu, noh, kui sa oled filme näinud, siis see nagu põnev vaadata, kuidas nemad mängivad selle ilma sõnadeta ümber. Aga ma ei tea. Isegi kaik hästi, need ei olnud nii lubus. Jah, seal hästi palju. Need on hästi sellised Lego mängudest rääkides, mul tuli meelde, et ma ju Apple Arcade'is mängisin seda, mis ta oli, Lego Journey või mis ta... Võibolla.
või Journey Story või mis iganes ta oli. See on päris lahe mäng. Ta on noh, siuke ehe mobiilikas tundub, aga ta on samas siuke sen ka, et kuskil ei ole kiiret ja saad rahulikult seal virtuaalsete Lego klotsidega mängida. Mm-hmm. Et siuke vahenärkus. Cool. Tead, mis veel on cool või? No. Väidetavalt. Tokevi. Misi? Tokevi. Aha. Ma ei oska seda kirjeldada, see oli minu esimene emotsioon oli, et mis kõrdi K-pop pask see on, sest see oli väga, väga veider vaadata. Nagu Pokemon. Aga nagu mingid Korea, Yakuza, Korea laste saate siukse vaibiga. Mm-hmm. Yeah. Ja graafika väga nägi imeline ja imelik välja ja sa saad lennata. Ja sa oled laps, väga kriipi laps. Mingis juba avatud maailmaga saad õhus lennelda ja rulaga sõita. Ja just. Mingi trikitada. Ja see on nagu nii veider. Ma ei saanud tükka aega aru, mida see nagu endast kujutama peab. Ja point oli ka selles, et see oli mingi kuredi 500 tundi big trailer. Nagu see ei lõppenud ära. See oli rets. Aga kõik ütlevad, et see on nii tuus. No prooviks. Ma prooviks kindlasti. Prooviks. See näeb nagu see, noh, see on infoks on siis Black Desert Online tegijate poolt, mm-hmm. Mis on ka omal ajal, kui see välja tuli, siis see oli see waifu simulaator, kus sa said teha omale nagu karakterid pisidetailideli. The realest shit. Yeah. Et see Tokevi on ka, noh, graafika näeb väga, väga spetsiifiline välja. Mäng ise. Who knows? Kes teab, et kui see on Unreal Engine 5 aga tehtud, siis võibolla mingid kas või füüsikalised võimalused on suured, et noh, kuidas erinevad objektid ja asjad interakteeruvad oma vahel, et see vähemalt selle poolest võiks olla lõbus ja ilus, aga mis see gameplay loop oleks seal? Who knows? Siin oli mingid need seenid olid ka, kuidas lapsed viskas mingid laternaid taevasse ja siis lõi mingid kuredi kaigast maa sisse. Ja need olid nagu top notch nagu. Nüüd ma küll tahan seda mängida. Jurassic World Evolution 2 launchib 9. novembril. See oli selleks, et Jeff saaks öelda, et mäletate, kui Jeff Goldblum oli minu saates suvel, siis näidati Far Cry 6 trailerit uut, et Jeff saaks öelda, et mäletate, kui Giancarlo Esposito oli minu saates suvel. Minu saates. Mina kutsusin ta siia. Jeff Keighley võiks Far Cry ka olla. Ei, aitäh. Kas ta ei olnud Death Strandingus või? Oli küll, jah. Väga tüütud tegelane. Horizon Forbidden West ilmub 18. veebruaril aastal 2022. Nagu ka paljud teised mängud miskil mingil veidral põhjusel. Veebruar on, tuleb mingi hulgu. Mingi rets asi, jah. Marvel Future Revolution jõudis mobiilidele. Kel soovi Marveli mängu tõvastu. Või mängida Marveli. Ja siis räägiti Dead Mouse'i mingist asjast. Hopper Hustle 1 ja mingi Core. Yeah. Ma ei saanud aru, mis see on mingi Robloxi laadne asi. See on mingi maailm, kus sa saad mängida teisi mänge. Aga kõik on krypto ja NFT. Kõik on mingi hästi... Ma praegu sisimas hakkasin surema lihtsalt. Jah. Mm-hmm. Dead Mouse ja Roblox ja krypto. Jah. Need on märksõnad. Et see krypto ei ole, see oli nali poolenisti. See oli mingi muu mäng minu mõnest, mis tegi krypto paskuma. Teised inimesed, kes kasutavad seda koori, loovad selles kuidagi mänge, mida teised kasutajad saavad mängida. Kas aga on need on nagu... mingi variolaatsed minimängud. Ehk siis see on põhimõtteliselt Dreams, siis Nintendo mäng ja... Ai, Game Builders Garage oli sit, sest sa ei saanud jagada enda asja hästi. Jah, see selleks. Aga... Dreams minu arust ja Roblox ja mis kõik seal on. Jah. Ühe sõnaga, mitte midagi uut. See unustasin ära, et see asja oli see. Hei, Aloy on nüüd Genshin Impactis, kui te seda saadet vaatate.
1. septembril jõudis. Switchi versiooni ei ole ikkagi. Switchi versiooni ei ole siiamaani välja kuulutatud. Me ei saa aru sellest, miks. Ma ka ei tea, juusis nad ei saa hakkama sellega. Äkki, sest et seda võrreldakse liiga palju Zeldaga. Mm. Sifu oli ka see mäng, mis veebruaris samuti jõuab 4 päeva peale Horizonit 22. Mm. See tundub äge. See tundub äge, jah. Ja Death Stranding seda tutvustati pikemalt, sest Hideo Kojima on Jeffi hea sõber. Ja seda pidi kindlasti näitama, et seal on nüüd... Mis seal siis uut on? Mr. Kojima. Sa saad mingis lasketiirus käia, testid ennast saad autoga võidu sõita. See on suur cannon. Suur, jah, suur pakikahur. Mis tulistad pakke kaugele ja siis saad niimoodi väikselt trasterite abil aidata maanduda selle. Ja siis sul on endale mingid trasterid, et sa saad kuskilt kaljunukilt alla mingid hüpata. Mingid robotid sõbrad on sul. Ja robotjalad on sul. Tulevad tagumikust välja. Okei, tegelikult istusid lihtsalt selle tüübi peale. Siis nad jooksevad kõrval ka. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja mingid lolle asju üle. Mingid lisamissioon. Ühesõnaga siuke väga, väga Jaapani mäng. Ja siis miski pärast on tehtud nagu animatsioon, kus Norman Reedus on seal baasis. Voodi peale siis näitab sulle enda aanust põhimõtteliselt. Jalad nagu harkis. Aanus sinu poole, kaamera poole. No ta oli pükste kõik. Aga ta oli pükstid jalas selles seenis vähemalt. Ja siis Monster. Monsterit ei ole enam. What the fuck? Breaking news! Nüüd Monster on lõpetanud enda tiivi. Mingi Bridges drink. Jaa, mingi generic made up brand lihtsalt. Yeah. Et pakkumine oli teha eestilik versioon. Moodorid dünamiiti paluks. Mm-hmm. Või starterit. Rämmar starter. Hustler. Hustler mine pekki, oi blind. Monkey või mis ta on? Või siis nagu mõtlesin, et dünamiiti starteri seguvad tilk batterit peale. Mm-hmm. Dünarter. Dünarter, jah. Dünasti. Dünasti warrior. Dünarteri. See moodimine ei peaks nii raske olema. Mm-hmm. 24. septembril Death Stranding Director's Cut PS5. Mm. Et siis ei olnud vale otsus osta PC peale, sest Director's Cut on ainult PS5 peale. Ah, mõtlesin, et seal on Monster. Seal on Monster ka. Oled sa kindel? Äkki installid mängu ja tuleb patch peale. Saad patchida, välja patchida, saavad seda küll. Mm-hmm. Fucking hell. Kuhu me jõudnud oleme? Mitte miski ei ole enam püha. Ma tahan... kapitalismi enda... Sipida monsterit, kui sipin monsterit mängus. Uh-huh. Mm-hmm. Ma tahan reklaami. Come on! Sa tahan tarbida. Ma tahan tarbida. I want to consume. Hashtag MM. tahan reklaami. Monsterit mugistada. Mm. Monsteri mugistaja, uus podcast. Energiajookidest. Miks see hõlab veel halvemin? See kõlab nagu mingi Karin Harkaretis üks lava taga ja mugistaks kõrred ja ekstas leita sisse. Ai, blinn. Jah, ma ei tea, kuidas siit edasi liikuda. Igades tulistamismängu Overwatch tegelase McCree nimi vahetatakse ära, sest see on seotud hiljutiste uudistega. See tüüp... McCree tegelane siis sai enda nime Jesse McCree järgi, kes töötas pikka aega Blizzardis, aga kes oli üks nendest Bill Cosby suuti tegelastest. Mm-hmm. Oi. Ja siis otsustati, et äkki ei peaks päris inimeste järgi nimesid panema tegelastele. Ja nüüd see vahetatakse ära. Milleks? Ma ei tea. Mis nimeks tähendab? Ei ole veel teada. Ma sain aru, aga ei ole teada. Toivo. Ja millal seda ka ei tea. Toivo. Jesse. Jah. Tavad lihtsalt ära. Mina mõtlesin seda, et nagu see tundub jõhkralt selline tüütu esi, et oh, kuidas sa seleta, et sul on nagu tegelikult nendel tegelastel on mingi jõhker mingi story taga, kuidas sa nagu mugavalt seleta, et oi, ma lihtsalt mõtlesin, et McCree ei sobi mulle enam, et nüüd ma olen kuredi Paul. Palju paremi tee, tapke McCree mängus ära ja siis las keegi tuleb uus tegelane, kes võtab tema nagu need võtted üle. Kaksikend? Ei, mitte isegi kaksikend, sellepärast, et McCree oleks ikkagi, ma eeldan, perekonna nimi.
aga kes olekski nagu mingi siuke, noh, mingi best friend ja ma luban, et ma maksan su surma eest kätte ja sinu enda vahenditega. Mhm. Mm I noon. Okei. Okay. Ja see on aga siuksed asjad toimuvad maailmas. Ja rääkides asjadest, mis maailmas toimuvad, siis Dr. Disrespect ta on tagasi. Jälle tagasi. Ta on jälle tagasi meie saates. Meie vana hea sõber doktor ütles, et kaevab Twitchi kohtusse. Mm. Või siis õigemini, he's gonna sue the fuck out of them. Selge. Kas see oligi kogu uudis? See oligi põhimõtteliselt kogu uudis, jah. Ta andis mõista, et ta on saanud kannatada hästi palju, et noh, obviously nagu rahaliselt ja kadunud on ka siis erinevad suhted, et networking on tunduvalt keerulisem, kui kõik googeldavad su nime ja esimene vaste on see, et Dr. Disrespect banned from Twitch ja mingi siuksed teemad. Aga kui nagu see kohtuasi avalikuks tuleb, siis tõenäoliselt saame ka teada, et mille eest ta ära banniti. Arvad, et avalikustatakse see? No tavaliselt ikka need jõuavad, jah. Ühel või teisel moel. Ühel või teisel moel, dokumendid lekivad kuskilt välja. Nagu Nepiku ja Apple selle kohtukeisiga ka. No jah, sest kõik lekib. Ei, need ole lekkimised, need ongi ju tegelikult avalikud. Aga siis Epic või Apple paluvad, et palun peitke need dokumendid ära. Seal on mingid asjad, mida sa ei tohi näidata. Seal oli Nintendo palus ka mingid asju seal ära nagu tsenseerida nii öelda, aga teatud asjad jäävad avalikuks, jah. Et võib-olla ka, me ei tea ju, kuidas Twitch palub, aga suure tähendusega see huvi selle teema vastu on nii suur. Avalik huvi. Just. Mingi hetk ma usun, kõik me saame teada. Kõlab päris huvitavalt, jah. Ma ei tea, ma ei usu väga, et ta võidab. Doktor siis. Kahtlane. Peab ikka enda praksise kinni panema vist. Seda doktorikraadi ikka päriselt kätte saada. Ma arvan, et ega maailm ei muutu selle võrra halvemaks. Ära ole nii negatiivselt meelestat, et come on. Äkki ta peaks oma... Põhidoktor Disrespecti fänn. Äkki ta peaks oma vuntse maha ajama. Kas tal on päris? Doktor Respektiks. Vuntsid on päris, jah, minu mõelest. Päris, okei. Aga see mullet ei ole. Ei, no mullet see, jah, see on aru saada, aga ma mõtlen, et see vunts on ka nii nilbe kogu aeg välja näinud. Ei, vunts on päris. Jesus. See on kruumitud vunts. Selge. Väiksest peal. MM-i kuulates. Ja. Aga rääksime enne Death Strandingust, lõpetame ka saate uudiste seksiooni Death Strandingu lainel, nimelt Norman Reedus andis mõista, et tuleb ka Death Stranding 2. Võib-olla. Või mingi muu mäng, kus ta võtab osa. Kus on Death Stranding sees. Aga igast üldse, et ma arvan, et me teeme Death Stranding 2, et praegu mingid läbirääkimised. See on see, et Kojima kutsub ta sinna nõelda hääl näitlema, siis ta ise ka ei tea, mis mängu ta hääl näitab. Pärast on mingi, ma ei tea, kassi kasvatamise simulaator. Norman Reedusega. Mäki on Loud Mountains. Okei. Eks siis... Või siis on... Peaaegu Silent Hills, aga... Sa mõtled, et siis Norman Reedus mahedalt hõikab seal mägedes. Kus juures, kas ta ei tee seda Death Strandingus? Ta on mägede peal ja ta vahel hõikab. Minu arust Norman Reedus on ikka suhteliselt selline mellow vend seal. No, don't do it. Hideo Kojima Norman Reedus ride. I gotta take a piss. Sorry. Jah, need olid uudised. Selge. Windows 11, 5. oktoobril. Yeah! Suure tänavusega paljud arvutid seda ei jooksuta. Helvises. Mis teema sellega on? Ma ei ole viitsinud seda lugeda. Teema on selles, et Microsofti sõnade järgi
kui sul ei ole mingi Inteli 8 seeria või Ryzen 2000, siis Windows 11 sinu masina peal nii hästi ei tööta ja ametlikult nad seda ei toeta. Okei. Nii et kui sul on Inteli 7000 seeria või vanem või Ryzen 1000 või siis varem, siis ametlikult Windows 11 sinu süsteemil That's racist. Upgradeida vähemalt ei saa. Installida ilmselt saab, kui sa puhtalt installid seda pulga pealt. No ilmselt seal ongi see, et sa saad installida, aga lihtsalt kui sul probleemid tekivad, siis ongi siis see. Siis kedagi kuti. Ja no tegelikult see sõltub väga paljudest muudest faktoritest, et üldiselt kui sa ei proovi, siis ei tea. Aga jällegi rusika reegel Windowsitega on alati see, et kui sa installid uut, siis installi puhtalt. Kui sa upgradeid, siis on suur tõenäosus, et midagi läheb katki. Ja kas nad pakuvad seda tasuta upgradeina kümnest? Just. Just. Et just neile, kellel on kas Inteli 8 seeria või Ryzen 2 plus. See on veits imelik, aga noh, ma ei tea. Selles suhtes just, et ma mõtlen, et ma kujutan ette, et päris paljudel võib veel olla Inteli 7. Täpselt. Väga paljud, see Ryzeni esimene seeria ja Inteli 7 ja vanemad. Ja Microsoft põhimõtteliselt kaotab kõiki inimesi, kes kasutavad oma internet, oma arvutit mingi Wordi dokumentide ja maili lugemiseks. Ta ütleb, et okei, Google, võtke oma Chromecastid ja jagage neile inimestele laiali, et meie fookus on nüüd mujal. Ta vaatab. Üldiselt upgradeida ei soovitaks veel. Kuskil me lugesin täna head tweeti, me ei mäleta seda täpselt sisu, aga keegi ütles, et nagu, et mõtle, et kui kasutaja vaenulik on Word, aga see on jätkuvalt nagu standard. Põhimõtteliselt küll. Ja, see on nagu sõike rits. No, teises mõttes sul on Google Docsid, mis on põhimõtteliselt samad ja tasuta. Ja rääkimata siis Libre, Office ja mis iganes need muud asjad. Ei, Libre. Tava kasutaja neist väga ei tea, et ta peab ikka, nüüd Microsoft Office on ju see 365, mis iganes see subscription model on ja. Yeah. Sa pead aastas maksma X raha ja ainult siis sa saad kasutada Office'it. See üks haaval ostetavad versiooni nüüd kas raske saada või üldse ei, võimata. Sa saad, aga selles suhtes see ei ole otse kohene. Jah, sa ei saa seda minu meest tava inimesena sa vist ei saa, et sa vist ainult saadki, kui sa ettevõttele ostad, just. Et siis vist saad. Keerulisem on. Et ma ütlen, tasuta alternatiivid on aasta 2021 alati olemas. Google Docs on väga hea alternatiiv. Toimib. Ja. Just. Eelmine kord vist ei olnud Games with Gold asju. Ei on tead. Games with Gold mängud septembris, terve kuu on siis Warhammer Chaos Pain, siis 16 september kuni 15 oktober on Mulaka, ma ei tea, mis on, ja esimest 15. Zone of the Enders HD Collection see on hea. Ning 16 kuni 30 Samurai Showdown 2. Zone of Tenders on ka Kojima mäng. Yeah. Ja PS Plusi mäng ei ole saates alustamise hetkel veel avaldatud, aga mingi kõlaka. Viimane leke oli, et Overcooked Tooljuke Neat PS5-le ning Hitman 2 ja Predator Hunting Grounds PS4-le. Mahe. Hitman 2. Jah. Millal Paksnäks tuleb? Amma juba. Paksnäks ilmus PS5 peale. Ei, ma mõtlen PS nagu Plusis. Oli nii. Yeah. Kas Paksnäks on Knäkk 2.3.0 või? Ei, midagi veel paremat. Mahedam. Tunduvalt mahedam. Kas teil on veel midagi südamel, sest teemad said otsa? Koh sai otsa jutu teemad ka. Okei. Kunagi oli see mingi kuredi kohvi reklaam, et jutu jätkub kauemaks. What the fuck, okei. Heakene küll, kohtume teiega järgmisel nädalal. Ei tea. Mugistamiseni. Mugistamiseni. Ciao. Ciao. Ciao.